Республика уй-хирӗсенче паян пур ҫӗрте те ака-суха ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Етӗрне районӗнчи хуҫалӑхсем ҫу уйӑхӗн 18-мӗш тӗлне ҫуракине вӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Сӑр тӑрӑхӗнче ӗҫлесе пурӑнакан хресчен ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ. Федерацин автомобиль ҫулӗ хӗррипе вырнаҫнӑ ҫак уй Етӗрне лаша завочӗн харпӑрлӑхӗнче. Акана кунта вӑхӑтра тухнӑ. Пӗтӗм техникӑна ҫак ӗҫе вӗҫтарнӑ. Кӑҫал хуҫалӑхри 80 лашана тӑрантарса усрамашкӑн 1000 гектар ытла ҫӗр лаптӑкне акса хӑвармалла. Автопарка ҫӗнетсе тӑраҫҫӗ, хӑш-пӗр машина ҫуракине пӗрремӗш хутшӑнать. Халь икӗ КАМАЗ, ҫӗнӗ КАМАЗ илсе, виҫӗ МТЗ, 150 капитальный ремонт турӑмӑр, тепӗр Джон Дир пур, 12 метровый мӗнпе ӗҫлет вӑл культиваторпа. Техника илмелле, конечно, тата ҫӗрсене пурне те ҫӗр шутне илес пулсассӑн техника, техника пире ҫитмест. Республика Пуҫлӑхӗ хуҫалӑхри ӗҫсемпе тӗплӗ паллашрӗ. Пахалӑх ыйтӑвӗсене пысӑкрах тимлӗх уйӑрма сӗнчӗ. Акмалли ҫак агрегатри таса мар вӑрлӑха та вӑл асӑрхамасӑр тӑма пултараймарӗ ав. Миҫе килограмм вращать? Нумай чылай. Нумай миҫе? 70 ҫулта. Ну вот, опытлӑ, тем более агроном. Паянхи куна ун пек тумалла мар. Агрегатсем ҫук кӗпем. Хӑҫан йӑнӑшсене тӳрлетсе пӗтеретӗр? Тӳрлететпӗр. А? Тӳрлететпӗр. Хӑҫан пулса ҫитеймест. Да, да. Ҫуркунне пӗр кун ҫулталӑк тӑрӑнтарать тесе хальтен каламан-тӗр. Ҫавӑнпа та ҫанталӑкӗ лайӑх тӑнӑ чухне унпа усӑ курмалла. Кам пӗлет, ыран вӑл темле пулӗ-ха. Лаша заводӗнче акана ирпе ҫиччӗре тухаҫҫӗ. Михаил Игнатьев ӗҫ кунне маларах пуҫласан та пӑсмасть терӗ. Пилӗкре тухма тесен эсир тухатӑр, да? Виҫҫӗре тухатпӑр тухас таки. Так. Илтетес? Илтрӗм. Да? Виҫҫӗре тӑрас пулать. Етӗрне районӗнче кӑҫал ҫурхи культурӑсене 13 000 гектар ытла акса хӑвармалла. Хальлӗхе ӗҫҫи вӑй илсе кӑна пырать-ха. 82 гектар картофель лартмалла, 500 13 гектар кукуруза акмалла. Ҫурхи ҫурхисене эпир паянхи куна 1623 гектар, ку 18-та 90 процент пулать. Етӗрнесем удобрени ҫителӗклӗ кӳрсе килнӗ. Ҫунтармалли-сӗрмелли материалсене те янтӑланӑ. Апла ҫуракине вӑхӑтра тата пахалӑхпа ирттересси пирки иккӗленӳ те пулмалла мар.